Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем Чӑваш Енри вӑрҫӑ ветеранӗсен клиника госпитальне васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ паракан больницӑна ҫитрӗҫ. Мӗн тӗллевпе? Вӗсем унта сипленме мар, кӑшӑл чирпе талӑкӗпех кӗрешекен тухтӑрсене сума суса кайнӑ иккен. Пархатарлӑ ҫак пуҫарӑва чӑваш депутачӗсем хаваспах хутшӑннӑ. Тавтапуҫ тухтӑрсем акципе килӗшӳллӗн тӗрлӗ тавар туянса тухтӑрсене парнелерӗҫ. Коробкӑсенче чай, кофе, печенье тата ытти чай ӗҫмелли мӗнсем, пылак симӗҫсем. И эпир тата параппӑр хамӑр депутатсен икӗ машине ҫак икӗ пысӑк больницӑна обслуживать тума. Чӑнах та пирӗн ҫак акцине пур депутатсем те хутшӑнчӗҫ. Ку ӗнтӗ пирӗншӗн питӗ пысӑк чыс тетпӗр ҫак килсе врачсене питӗ пысӑк тав тесе калама. Шурӑ халатлисем кӗтмен ҫӗртен илсе килнӗ парнесемшӗн питӗ савӑннӑ. Тепӗр чухне ырӑ сӑмах калани ывӑннине ирттерекен эмел пекех. Кашни ҫынна кӑмӑллӑ. Паллах ӗнтӗ, пире те врачсене, хӗрлӗ зонӑра ӗҫлекенсене, паллах, питӗ кӑмӑллӑ кун пек. Хӗрлӗ зонӑра ӗҫленӗ чухне чей ӗҫсе тӑма май ҫук. Ҫавӑнпа та унтан тухсан каннӑ чухне ҫеҫ чей ӗҫме, апат ҫиме, кӑштах канма пулать. Хӗрӳ ӗҫ вӑхӑтӗнче сыватмӑшра вӑй хуракансен канма вӑхӑт ҫукпа пӗрех. Курупкасенче чей, кофе тата ытти пылак ҫимӗҫ. Санитайзерсем те питӗ кирлӗ хальхи вӑхӑтра тесе тав турӗҫ депутатсене тухтӑрсем. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Юрий Марков.